Cinsel fantazilerle beyninizi şaşırtın. Çünkü bizim temel cinsel organımız zaten beyin. Biz insanoğlu. Her gün seviştiğimiz odayı, sevişirken dinlediğimiz müziği, yatak odasının düzenini, cinsellikle ilgili bir takım rutinleri sevsek de bazı şeyleri değiştirdiğimizde beynimizi şaşırtabiliyoruz. Ve bu şekilde o kullanmadığımız beyin çalışır hale geldiğinde, beyin hücreleri aktifleştiğinde o noktada daha ileri yaşlarda bile gencin, yani 20'li yaşlardaki bir gençlik döneminin cinsel isteği kadar bir aktiviteye sahip olabilirsiniz. Çünkü insanın beyni paraşüt gibidir. Açılmadıkça çalışılmıyor. Açılması için de fantaziyle kışkırtılması gerekiyor. Sürekli aynı şeyleri yaptığımızda, aynı rutinde olduğumuzda cinsel isteğimiz azalır. 2 kere 2 4. Ve cinsel arzularımız baltalanır. Beynimizi tembelleştirir. Bundan dolayı da biz ne yapacağız? Biz insanın en büyük cinsel organı beyin değil mi? 2 bacağımızın arasında değil bizim en büyük cinsel organımız. 2 kulağımızın arasında. Yani beynimizi rutinin dışına çıkartmamız gerekiyor. Rutinin dışına çıktığımız zaman da şaşırttığımızda çok daha farklı, çok daha keyifli bir alana doğru giriyoruz. Bizim cinsel eğilimlerimizi çözebilmemiz için hayatın başka alanlarına inebilmemize de yardımcı olan bazı cinsel fantazileri kurmamız gerekiyor ve bu cinsel fantazileri de böyle bir 5 ana tema altında toplayacak olursak, yasak olanı elde etme birinci tema, güç gösterme ikinci tema, güce teslim olma, sonrasında kendini teşhir etme ve izlenme fantazileri diye 5 ana temaya ayırabiliriz. İşte bu 5 ana tema cinsel dürtülerimizi harekete geçiriyor, isteğimizi harekete geçiriyor. Aşk oyunları adı altında yaptığımız bir takım böyle role play ve oyunlar cinsel hayatımıza, pratiğimize kattığımızda bunlara zemin hazırlıyor. Bu fantazileri, bu oyunlarla beraber, hayal gücümüzle beraber beynimizi çalıştırmaya sevk ediyor ve bizim tabii ki cinsel isteğimizi dolayısıyla arttırıyor. Kişilerin, yani insanların sağlıklı ve mutlu bir cinsel yaşam amacı varsa, bunu istiyorsak, beyin de bu amaca tabii ki adım adım ulaşıyor bu şekilde. Hayal kurmakla, fantezi kurmakla, rutinin dışına çıkarak ve her zaman pozitif düşünerek bu alışkanlığa doğru ulaşabiliyoruz. Cinsel yaşamın bir de 4 silahşörü var. Bu 5 ana tema iyi bir tema olmakla beraber merak, ayıp, günahkarlık algısı ve yasaklar. Bunlar cinselliğin doya doya yaşanmasına engel olan 4 silahşör. Bizim yaşamlarımızın diğer alanlarında sınırsızca hayal kurabilirken cinsellikte suçluluk duymak sebep olan şeyler. Bu hayaller gerçeğe uygun olması da gerekmiyor. Siz hayal edin, illa gerçekçi olması gerekmiyor. Ama bizim yetiştirme tarzımıza geldiğimiz zaman ilk çağlardan beri sessizliğe alıştık. Cinsel değerler noktasında eksik kaldık. Cinsel değerler noktasında başkalarını yargıladık. Kendimizi sınırladık, cinsel davranışlarımızı sınırladık. Bırakın cinsel davranışları gerçekleştirmeyi, bunları artık hayal etmek dahi bizi kendimizi suçlu hissetmemize neden oldu. Oysa aslında cinsel fantaziler biz insanoğlunun hayal dünyasının sınır tanımayan bir alanı olmalı, sınırlanamayan bir alanı olmalı, yaratıcı motifleri olmalı. Cinsellikte fantezi kurmak aynı zamanda biliyor musunuz çok kolay, pratik, güvenilir, cinsel yola bulaşan hastalık riski yok, kimseye temas riski yok, kimseye ihtiyaç duymadığınız bireysel yapabileceğiniz bir eylem. Kendi senaryonuzu yazıyorsunuz, kendiniz oynuyorsunuz. Cinsel fantaziler işte bu noktada rolleri belirlediğiniz, oyuncuları belirlediğiniz, onları istediğiniz gibi oynattığınız bir alana, bir sahneye, bir hayal dünyasına dönüyor. İşte bu açıdan bakın. İşte böyle olunca hani gerçek hayatta da böyle deneme, yanılma yoluyla bulduğumuz risklerden korunmuş oluyoruz. Bu bir yetenek aynı zamanda. Bir çeşit simülasyon da diyebiliriz cinsel fantazilere. Bazen o gerçekte yapmak istediklerimizi tatmin edemediğimiz noktada pansuman, adeta beynin yararlı bir
sınırı pansuman yaptığı bir alan belki de. Böyle bakmak lazım. Suç olarak bakmamak lazım. Kendi hayal dünyanızda kaldığı sürece, kişinin kendine, partnerine ya da topluma bir zarar vermediği sürece fanteziler iyidir, sorun yaratmaz. En iyi seks partneri, en iyi hayal kurandır. Bunu böyle görün, böyle isteyin. Partnerinizin fantezi kurup kurmadığını öğrenin. Erotik romanlar ve erotik fantaziler, romantik fantaziler de birbirini bu noktada destekler. Eğer çift olarak sizin cinsel hayatınız monotonsa, renksizse, daha coşkulu, daha tutkulu, daha renkli bir aşk hayatı olsun istiyorsanız kurgulayın. Kurguların gücünü keşfedin, kalbinizin sesini dinleyin, seksin sesini açın, fantazilerin o renkli dünyasına beraber yelken açın. Bu size çok iyi gelecek. Fantaziler cinsel hayatınızı renklendirecek. Ve o partnerler arasında bazen o kopan, o incelen iletişim var ya, onu gerçekten böyle bir güçlendirecek. Erkekler çok dans ederek soyunan kadını izlemek gibi fantazileri vardır mesela, erotik fantazileri. Kadınlar ne ister? Bu noktada biraz fantazilerden bahsetmek istiyorum. Erkekler genellikle böyle dans ederek soyunan kadınları izlemek gibi bazı erotik fantazileri vardır. Kadınların fantazileri ise çok basit ama böyle güzel bir müzik eşliğinde baş başa mum ışığında yemek yemek gibi romantik fantezileri var. Yani kadınlar daha romantik fanteziler, erkekler daha erotik fanteziler. Bu nedenle de fantazilerin erotizm ve romantizm dansını birleştirecek şekilde harmanlamak gerekiyor. Çünkü romantizm olmadan erotizm olmaz, erotizm yaşanmaz ve böyle yaşanan cinselliğinde tabii ki kalitesi düşüyor. Fanteziler başka ne yapıyor? Rutinden kurtarıyor. Yani hep aynı rutin, hep aynı oda, hep aynı pozisyon. Yani gerçekten de bu rutin bir süre sonra sıkıcı. Cinsel bilginizi arttırıyor. Yeni belleğin oluşumuna katkısı oluyor. Olgunlaşması için, depolanması için hayal ve fanteziler gerekli. Beyni kalıplardan ve rutinden kurtarmak için gerekli. Kışkırtmak için gerekli. Cinsel fanteziler sizin kendi üzerinizde bazı baskılar varsa bunu azaltmak noktasında size yardımcı. Günlük hayatınızda sürdürmekte zorlandığınız bazı şeyleri cinsel yaşamınıza katmak noktasında size yardımcı. Cinsel heyecanınızı yoğunlaştırmak noktasında yardımcı. Daha kolay doyuma ulaşmak noktasında yardımcı. Bu kadar faydalı bir şey niye yapmayız bilmem ki. Biz herhalde bu işin koşturmacası, stresi, hayat gailesi derken cinselliği çok rutin yaşıyoruz. Bu noktada dönüp bir çift olarak bakmamız lazım. Üstelik başka faydaları da var. Şimdi kişi olarak sen kendini bir tehlikeye atmıyorsun. Yani bir şey deneyeceksen onu fanteziyle deneyebiliyorsun. Reddedilme kaygısı yaşamadan bunu deniyorsun. Farklı durumları, farklı insanları keşfetmeni sadece fantezi dünyasıyla sağlayabiliyorsun. Cinsel isteğini arttırıyor, cinsel duyarlılığını arttırıyor, hissiyatını, hassasiyetini arttırıyor. Cinsel ilişkiden aldığın hazzı arttırıyor. Bu kadar zengin bir katkısı var bize. Cinsel ilişki sırasında kadının ya da erkeğin havaya girmesini sağlıyor. Kendi kendini erotize, dişi, seksi hissetmesine yardımcı oluyor. Duygularını yoğunlaştırıyor, hissetmesini ve canlı tutmasını sağlıyor. Monotonluktan, sıradanlıktan, basitlikten uzaklaştırıyor, renklendiriyor, zenginleştiriyor. Ya ne kadar çok şey saydım. Hayallerinizi bırakmayın, fantezilerinizi bırakmayın. Yoksa da ortaya çıkartın. Çünkü biz insanoğlunun şu anda yaşadığımız hayat, şu andaki koşullarımız, geçmişe döndüğümüzde o çocukluk dönemlerimizdeki ilk hayallerimiz, ilk gençlik yıllarımızdaki hayallerin bir eseri olarak şu an çıktı ortaya. Tıpkı benim kendimi bildim bileli hekim olmayı istemek gibi, hep hayal etmek gibi, kendimi önlükle hayal etmek gibi. İşte o hayalin sonunda tabii ki çalışma, çaba ve azimle şu anki hayatı yaşıyorsam, herkesin işte kendine ait bir hayal ve fantezi dünyası var. Bunu gerçeğe çıkarmak gerekiyor. Bu hayallerimiz farklı yaşlarda farklı olabilir, farklı durumlarda farklı olabilir. Şartlar, sonuçlar zaman dahilinde tabii ki değişecek. Yani 10 yıl önceki fanteziyle şu anki fantezi farklı. Belki yerine yenisini eklediniz, bazılarını çıkardınız, bazılarını eklediniz. İnsan olarak hayallerimizden asla vazgeçmememiz gerekiyor. Çünkü geçmişe ait güzel anılar, hayaller
bizim yaşamımızın önemli bir parçası. Geçmişe özlemle bakmak, geleceğe beklentiyle bağlanmamızı sağlayan şey, tam da hayata tutunmamızı sağlayan bu köprüler hayallerimiz. Bazen iş, bazen kariyer, bazen aşk, bazen cinsellik deyin, adına ne derseniz deyin, yaşamın her alanında hayaller var. Özellikle sabah rutinlerinize ekleyin. Gece yatarken rutininize ekleyin. Zihnimizin o tam başıboş kaldığı zaman, dinlendirici olduğu zamanlar aşk ve cinsellik fantazilerinizi kurun. Zaten zihin buna meyilli, siz daha destek olun. Kültürel yapınız, yetiştirilme tarzınız buna mani olabilir. Kendinizi bundan böyle sınırlayabilirsiniz, utanabilirsiniz, suçluluk duyabilirsiniz. Gerçekte ne peki? Gerçekte fantaziler bize iyi gelen, kendimizi iyi hissetmemize yardımcı olan, cinselliği geliştirmemize katkısı olan bir faaliyet. Bundan dolayı da aşk ve cinsel hayata renk katmak için size en iyi ilham verecek şeylerden biri cinsel fantaziler ve fantazilerden, hayal etmekten korkmayın. Bu gerçekten önemli. Hayal ve fantaziler boşanmanın ve aldatmanın da önüne geçiyor. O fantazilerin büyülü dünyası diyorum ben ona, önemli. İnsanoğlu o fantazilerinin, hayal dünyasının içinde olduğunda daha renkli bir cinsel hayatı oluyor. Bu fantazilerin hepsini gerçeğe, reale dönüştürmek zorunda değiliz. Fantaziler eylem değil, kişiye özel, sadece kişiye ait düşünceler. Fantazilerini yaşar içinde ya da partneriyle paylaşır. Paylaşmak zorunda da değil. Her düşündüğünüzü, her hissettiğinizi reale, gerçeğe çevirmek zorunda da değilsiniz. Yani hayal kaldığı sürece fantaziler size zarar değil, aksine ilham verir. Cinselliğinizi geliştirmek noktasında size destek olur. Fantezi kurmayan insan yok, bunu unutmayın. Yaşları ilerledikçe, insanların ilişkileri olgunlaştıkça cinsel isteklerinin azaldığını, daha kolay uyarılamadıklarını gördükçe işte bu noktada fantaziler cinsel isteğin artırılmasına yardımcı, duyguları canlı tutmaya yardımcı, cinsel yaşamımızı monotonluktan, sıradanlıktan uzaklaştırıyor, renklendiriyor, zenginleştiriyor, altını çizerek söylüyorum. Fantaziler bize faydalı, zararlı değil. Çünkü her açıdan bizim böyle kendi denetimimiz altında kurduğumuz bu fantaziler tehlikeye atmadan, reddedilme riskini taşımadan, herhangi bir hastalık kapma riskini taşımadan farklı insanları, durumları keşfetmemize mümkün kılabiliyor. Ve herhangi bir cinsel sapkınlığın göstermesi anlamına da gelmiyor. Aksine cinsel sapkınlıkların oluşmasını da engelliyor. Evliliklerde yıllar geçip ilişki olgunlaştığında boşanma, aldatma, aldatılma olayları yüksek biliyorsunuz. İşte bu noktada fantaziler bu ihtimalleri de azaltıyor. Kısacası cinsel fantazilere her zaman hayatınızda yer verin. Keyifli, mutlu bir cinsel yaşam için ve yeni çıkardığım kitabı da satın alın, okuyun, okutturun. Bununla ilgili fantazi dünyanızda sizi aydınlatacak bazı bilgiler burada bulabileceksiniz. Yüzleşeceğiniz bazı gerçekler bulabileceksiniz. Arkadaşlarım satın almak için linki aşağıya paylaşacaktır. Cinsellik bir bütün olma, tamamlanma sanatı ve kimsenin yarım kalmaması dileğiyle diyorum. Görüşmek dileğiyle.